Tini tam ngai norong apa? Tini seng yang bisang mo jojoy bari ne hoite kaisa khana sini te pramo thani ko kaisa gathering tong mani program o gathering ne bagai seng ko khai phemani making khai phemani jorawo ঠিক লাইটা সরা স্কুল সংমনি ব প্রায় ডাগাত পার্টি বরক 20-25 জন আঙ্গানো সিনি গাড়ি ন এটাক নাইকে ko rok nu hui tongo yet bai latha bai ako bai darwa bai khlanya borok tei sonoka suka gen rok no o making khlanya ni sabo saus re hai ni singka ingkai sing kuno kok sarani jora leya hakin sini gari rok sebai kyang katai ko aing ni janla rok ya bono khlanya borok suno buthana ni target tong mani tini ingka borok to dagai nyong nai garan bisung ko sini rije rangsani sikol sini gori rok biabang no segi talangai thangbai kya gari ko glass sabai nai asung na Bung mana man? bung tam sangka bung soponyada soponya po bung sopon dapur mah sopon dapur mah Para bro bini. para bini sikon sora Farok busuni bung man. ang suruh khorok sani bung sungno manu Bor ko janang na. borok 20 থেকে 25 জনা